Ā, kāti, i whakahaerehia he wānanga ki Waitetī marae i Rotorua i te rā nei ko Living Well With Cancer te ingoa. Ko te whāinga ia e hoa mā kia whai wāhi ngā whānau he mate pukupuku kei tētahi, ētahi rānei o rātou, ki te whakarongo ki ngā ratonga e kōrero ana mō ā rātou mahi ka mahia e rātou hei tautoko, hei āwhina i ēnei whānau nei. Kei a Tīmoti Takiwai te roanga atu. Ki ngā tāngata katoa. He wānana e awhi ai nā whānau kai raro i te kapua pouri. Part of the reason why we do the program is to ensure that whānau know about the services because there is lack of awareness around the services that are out there to support them. I tū te hui e kī ana ko Living Well with Cancer i Rotorua i tēnei rā. He wānana e whakaaweawe i nā whānau ki nā ratona e wātea ana ki a rātou e noho ana me te mate pukupuku. And the reason to do that is to ensure that whānau don't think it's the end of the world. A cancer diagnosis can often force whānau to think that it's ko mate, and so we want whānau to know that there are new technologies out there to support them through their journey. They don't have to do it alone. E whai ano i nā tataurana e kite ana kai runa noa atu ana i Māori mo nā tataurana E pā ana ki te mate pukupuku. Whakamārama i te āhuatanga o taku ara, ā, ka mutu he, me te tūmanako ia ka, he, ka whiwhi i ētahi atu e, i te ētahi paku painga nā runga i te, te, te rongo, ā, i te ngākau, i ngā kupu, ā, i puta i tēnei ata. He wā anō e taea ai ēnei tānata te whakarono ki ngā kōrero o ētahi atu e noho ana i te mate pukupuku. E mārama ana, me mataku, ka tika i te mea konei te āhuatanga o te ao. Engari me puta, me puta i te mataku, me puta i te rua, me puta i te korokoro o te parata. Mei kore, ki te kore, ah, kotahi anake, ka, ka toremi. Nō reira, me puta ki te whai ao ki te ao mārama. Ko tētahi o nā whāina o te wānana nei he wetewete i nā taiapa e pā ana ki tēnei mea te mate pukupuku. E ārahi ai i nā whānau ki te ara o te orana tonutana. He aha ngā uauatanga, he aha ngā piki, he aha ngā heke, me pēhea e taea ai te tiaki i a koe anō, ērā mea katoa. Ko ngā kai e tika ana. Nō reira, arā anō nā kōrero, ehara i te mea he taiapa, engari ko te, ko te whakaako i te tangata i ngā āhuatanga o tēnei ara. Koinei tāku mahi i roto i tēnei wānanga o tātou. He wānana whakaaweawe i te marea e roa ai te toi o Ratana. Tīmoti Takiwai, Te Karere.